Praise the Lord! I Chingkhei Ngamba Haorongbam Grace Apologetics ki Who is a Christian haiba episode asida ichi nau mayambu taramda oksari. Nahak Christian oirabanina olledana. Christian lainingdi hao-gi lainingni. Asigumba comment kayama Meetei Christian singna toina thengnaramgani haiba thajei. Eihakki punsi dasu adumak thengnajei. Adubu ahanbada aikoina hao haibase kanano haiba singna khangba ama change haijaningi. Asigi matangda oja khongul libana yamna mayek sengna explain tauba ekhoi mathaki I button asida click tawbiduna yengbiyu yagani. Ai Meetei oina adum leikhini haina video adugi maming aihakna thamjakibani. Makha description dasu link share tawjaramge mayam soidna yengbiyu. Ekhoi makha tana amuk yengminasi kanagumba amana Christian oiba matamda mahakpu chingmi ole haibiba natraga mahakti Chingmi gi laining haiba ekhoi toina taba phangje. Mase Christian haibase mayek sengna khangdabagi oigani haina khanjai. Maram aduna ngasi ekhoi nainagadawa topic se who is a Christian haibadi Christian haibase kanabuno natraga kanabu Christian amani haina kaubada matik chai haibasine. Generally Christian hairagadi kanagumba amana ibungo Jesu Christabu kanbibu mapuni haina lausinjarabadi maha Christian amani haina khangnare. Christian hairiba wahi ase Antioch hairiba sahar aduda ihan 1st century AD gi adwaida Jesu gi pawpu mi sing da sijinaki maramdi makoi gi machat amadi wangang sanga Jesu Christa ga yamna manarami. Adubu laibak thiba haigadra Christian gi asengba waham thokse noma gi mangtharakli. Matam gi matungina ngasidi Christian hairaga dharma amagumna khanare. Maram aduna kanagumba amana church khara toina karaba mama mapa Christian oiraba hekta makhoisu Christian ni haina khalle. Kanagumba Christian leibak amada poglabadi Christian ni haina su hekta launare. Adubu church kaba church adugi member oiba church ki thabak thoramda thawai yawba haiba mayam asina kanagumba amabu Christian oihanba nate. Scholar amana asumna haikhibalai going to church doesn't make you a Christian any more than going to a garage makes you an automobile. Haibadi kanagumba amana gari thampam garage ta toina changaga gari on khidabagumna kanagumba ama church ta toina chatpagi maramna Christian karamna oigadawribano haibasine. Aikhoi sangon da toina changaga san on khidabagumna church toina hekta chatle hairaga Christian oigadaba natte haibase mayam da khanganjaningi. Bible gi John chapter 3 verse 3, John chapter 3 verse 7, amadi 1 Peter chapter 1 verse 23 gi matung inna kanagumba amabu Christian ni hairagadi mahak ibungo mahaki thawai dagi nauna pokadabani. Mahak born again oigadabani haiduna yamna mayek sengna panduna le. Adubu mi amana amabu mahak nauna pokle amadi poktri haibase kanana su haiba ngamde. Adubu Jesu Christa masamakna Luke chapter 6 verse 43 amadi 44 da asumna takpirambasu lei. Afaba upambida phattaba uhai pande aduga sigangnana hauba upambida afaba uhai pande. Upambi khudingmak paliba uhai aduna masak tai. Ichi nausing aikoina Christian ni haiduna khalamba kanagumba mioi ama chingmi oigera tammi oigera mahak Christian imungda pokpasu oigera afaba mahai pandaba adudi Christian ni haibada chingna ningai oi haijaningi. Laibak thiba haigadra ngasi masana masabu Christian amani hainadi khanjaba adubu Bible gi matung inna mahak tasengnamak Christian ama oidabagumna leiba mi kya amasu leire. Ibungo Jesu Christana taibang nyoibagi ayol aran kokpinabagi damak Calvary cross ta I tabiduna thawai thaki. Adubu humni suba numitta asibabu joy tawduna hingalaki haibase achumba Christian khudingda achet pathajaba leigani. Maram aduna mahak ayol aran kokpiba phangkhraba mioi amagumna phattaba machat singbu lapthokna lainingakani haijaninge. Makhatana Bible gi John chapter 1 verse 12 to 13 na asumna hairi ibungo Jesu Christabu lausinjaraba amasung thajaba makhoi aduda mapu ibungona mahaki machasing oiratnaba ibungona matik pibire. Makhoi adudi idagi su pokpa natte haksangi apambadagi su natte adubu mapu ibungodagi pokpani. Ichil nausing asengba Christian singdi mapu ibungo gi macha singni haiduna Bible na ikhoibu sengna takpiri. Mase I mari dagi natte haibadi Christian imungda pokpagi maramna natte. Adubu ibungo Jesu Christa da thajabagi mapalna mapu ibungo da
nauna pokpagini aigi nungsiraba isinawsing kanagumba amabu achumba Christian oikhiba matamda ngasi aikhoina harawbam thoi makhoibu aikhoina chingmi on khre natraga chingmi gi laining khre haiduna noknabiba amadi karemnaba taragadi aikhoi achumba Christian gi wan thok adu khangminaduna pungning hongma matam ado yaure haijaninge chingmi isinaw singsudungai isana isabu Christian ni haiduna khanjaramba yai adubu mi amana amabu nungsiba ngamdaba kanglup amabu yeknaba amagumna mi yengbiba taragadi aikhoi isana isabu asengba nauna poklaba Christian oirabra haiduna hangba yaba matam ado yaure haijaninge aroiba oina Jesus Christ masamakna Bible gi Matthew chapter 5 verse 14 to 16 da asumna hairi mayam taminasi nakoidi taibang panbagi mangalni chingthakta leiba sahar lotpa yade mi singna thangmai thalaga thumok makhada thamde toigum masung thangmai makhong mathakta thamduna imungda leiba mi pumna makpu ngalhalle mataw asumna nakhoina tawba afaba thabak sing adu uduna sargada leiba ekhoigi ipa oiriba mapu ibungobu thagat naba nakhoigi mangal adu mi singi mamangda ngalhansanu